Ulos hela. Ari hela, laho pasahathon mandar hela ma hami. Ia mandar on, laho boanonmu ma on tu parhobasan. Molo adong ulaon di na 70, baen ma on di pinggangmu. Molo adong ulaon Hutagaol, baen ma on di tanggurungmu. Songon nangkiningan na manjalo pasupasu hamu sian bagas joro i. Ndang ganjang, alai pengertianna mansai lebar. Pahusor-husor ma i di bagasan rohamuna. I ma modalmuna laho marrumah tangga. Saleleng on inang, mulai SMK ho sampe mahasiswa. Guru sikola minggu do ho. Sai anggiat ma nian burju do ho torus tu gareja inang. Sai anggiat ma lam tu rajinna ho muse dung marrumah tangga. Tetap andalkan Tuhan yang nengah. Itu modal kita. Kayak yang dibilang Bapak tadi, dipikir lagi nggak bisa ikut dia. Tapi Tuhan berkehendak. Tuhan mengizinkan akan Bapak menghadiri pernikahanmu ya boru. Kayak gitu juga lah kau Tagalung, hela. Sudah cukup lama berkawan, ya kan? Mertua pun mama udah saling kenal. Kalau mertuamu itu nang baik. Jadi semakin baiklah kau nang, pintar-pintar ngambil hati mertua. Kalau marah jangan diam. Apa yang kurang, Mak? Kalau kurang ajari aku, bilang. Ya nang ya, mudah-mudahanlah panjang umur dan hatop ma ho inang, dililiti andormu, malas rohanami, tamba las ma muse rohanami da inang. Asa lam ganjang muse umurnami dohot simatuam. Da. Di hamu parmusik nami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Marurat ma tu toru, marbulung na tu ginjang, mardangka tu siamun tu hambirang. Maranak nang marboru, dongan saur matua, angka sibolas ni roha. Horas. Luar biasa. Horas. Sengaja kita bawakan dari album kami sendiri yang sudah rilis di Serinda Pitu ya, boleh ditonton di sana. Horas, horas, horas. Lagi dia kode bandar hela i. Horas, horas. Horas. Horas ma tutu.